Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Jeng Retna Sapitri, NIM 204840003. Saya sebagai TTK. Saya Ella Fifty Andira, NIM 20484004 sebagai pasien. Selamat pagi, Bu. Ada yang saya bisa bantu? Selamat pagi juga, Mbak. Saya mau membeli obat berdaha untuk anak saya. Kira-kira obatnya apa ya? Mohon maaf, dengan Ibu siapa? Saya Ibu Ella Fifty Andira, Mbak. Baik, Bu. Untuk obatnya silakan langsung konsultasi ke apotek saja ya, Bu. Baik, Mbak. Mari saya antar, Bu. Baik, Mbak. Selamat pagi, Bu. Selamat datang di Apotek Bakti Setia Indonesia. Perkenalkan, nama saya Jeng Retna Sapitri, selaku asisten apoteker di apotek ini. Sebelumnya saya bicara dengan Ibu Ella. Iya, Mbak, dengan saya sendiri. Baiklah Ibu Ella, ada yang saya bisa bantu? Begini, Mbak. Anak saya mengalami batuk berdahak. Obatnya apa ya, Mbak? Kira-kira sudah berapa lama ya Bu batuknya? Sudah sejak 2 hari lalu, Mbak, dia batuk berdahak yang keluar kental dan juga belum bisa mengeluarkan sendiri dahaknya. Berapa usia anak Ibu? Umurnya 5 tahun, Mbak. Apakah ada gejala lain selain batuk, Bu? Gejala lainnya itu demam, terus batuknya batuk berdahak gitu, Mbak. Sebelumnya Ibu sudah memeriksakan ke dokter belum? Saya belum periksa ke dokter, Mbak. Apakah Ibu sudah memberikan obat untuk anak Ibu sebelumnya? Tidak ada, Mbak. Baik Bu, kalau boleh tahu, anak Ibu lebih suka minum sediaan tablet atau sirup ya Bu? Anak saya lebih suka meminum sirup gitu, Mbak. Baik Bu, tunggu sebentar, saya pilihkan obat terlebih dahulu. Baik, Mbak. Baik Bu, saya sarankan anak Ibu untuk meminum obat anakonidin OBH anak. Obat ini mengandung zat aktif guaifenesin. Obat ini digunakan untuk mengatasi gejala pilek seperti bersin-bersin dan hidung tersumbat yang disertai batuk pada anak. Penyebab umum batuk berdahak adalah infeksi oleh virus atau bakteri. Ketika saluran pernapasan terinfeksi, misalnya saat sedang flu, tubuh akan memproduksi lebih banyak lendir. Fungsinya adalah untuk menjebak dan mengeluarkan organisme penyebab infeksi tersebut. Batuk bertujuan untuk mengeluarkan lendir. Nah, selain itu saya juga menyarankan untuk terapi non-farmakologi. Yang pertama, memperbanyak minum air putih untuk membantu mencernahkan dahak. Dan yang kedua, menghindari paparan debu, minuman, atau makanan yang merangsang begitu ya, Bu. Aturan peminumannya bagaimana ya, Mbak? Nah, obat batuk ini untuk usia 5 tahun diminum 3 kali sehari 1 sendok makan sesudah makan. Takarannya 50 ml ya, Bu. Kemudian untuk efek sampingnya sendiri bagaimana ya, Mbak? Obat ini memiliki efek sampingnya sendiri yaitu mual hingga muntah dan mulut kering. Jadi saya sarankan setelah minum obat anak Ibu sebaiknya diistirahatkan ya, Bu. Untuk penyimpanannya bagaimana, Mbak? Nah, untuk cara penyimpanannya sendiri, simpanlah obat ini di suhu ruang 25-30 derajat Celcius ya, Bu, di tempat sejuk atau kering. Baik, Mbak. Apakah ada pertanyaan lagi, Bu? Enggak, Mbak. Saya rasa sudah cukup. Terima kasih untuk informasinya, Mbak. Baiklah, Bu. Maaf sebelumnya. Apakah boleh mengulangi yang sudah saya informasikan Ibu sebelumnya terkait obat anakonidin OBH anak ini, Bu? Obat batuk ini untuk usia 5 tahun diminum 3 kali sehari. Sendok makan sesudah makan, takaran 5 ml.
Obat ini memiliki efek sampingnya mengantuk, mual, hingga muntah, dan mulut kering. Cara penyimpanannya sendiri, simpan obat di suhu ruang 25-30 derajat Celcius pada tempat yang kering dan sejuk. Oh ya Bu, benar sekali. Oh ya, kalau bisa saya sarankan agar Ibu berkonsultasi dengan dokter UPI. Apabila setelah semua medikasi selama lebih kurang 1 minggu batuk belum juga hilang atau berkurang ya Bu. Baik, Mbak. Oh ya Bu, kebetulan obat anakonidin ini tinggal satu, yaitu rasanya stroberi. Apakah Ibu mau? Baik, Mbak. Baik Bu, obatnya nanti dibayar di kasir ya Bu. Baik, Mbak. Pasien atas nama Ibu Ella. Iya, Mbak, dengan saya sendiri. Baik Bu, harga obatnya 20.000 ya Bu. Ini, Mbak, uangnya. Baik Bu, uang Ibu pas dan ini obatnya. Baik, Mbak, terima kasih. Sama-sama Bu, semoga anak Ibu cepat lekas sembuh ya Bu.